Baabu 308 ka Riyadu Salihin, karahatu ko aɲagol kadi rukubul jallala, waɗɗagol gertogal ndooku, ko ɗun wi'etee jallala. Wayi ɗun alba'ir, e ko mbabbi tosooki, awin naaqatu ma, no jallala on ɗoo wonaa gerto faandaa, wonaa ndooku. Waɗɗagol ko wi'etee kon jallala. Wa hiya ko woni jallala, alba'ir ko mbabba, awin naaqatu ma ngelooba, kono allati hara ko mban ta'kulul udura. Ɲaamay mba ɲooge, ɲaamay mba soɓe. Kala nagge ma mbabba ma ngelooba ma puccu, ma mawba, ɓay ko ɗii ɗoo waɗɗetee ko tata ɲaamoyay soɓe on ka ɓaa hoggo. Naa no harmi dey, kono hino aɲaa, ko karaaha, ko aɲagol waɗɗagol muuɗun. Fa in akalta alfan, si tawi woni ɗun tigi ɲaamay alfan huɗo, ka buruure tahiran laaɓuko, fa taaba, hara hino weli lahamuhaa teewu muuɗun ngun, zalat, haray hande kadi iwii alkarahatu ko aɲaa kon, haray wontii no yiɗaa waɗɗegol. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, qala, wi naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah haɗi anil jallala, waɗɗagol kala ko ɲaamata kon soɓe, fil ibli, ka ngelooɗi, an yurkaba, nde waɗɗetee, alayha, e hoore mum, mbabba men, mawba men, ko woni woo. Rawahu Abu Dawuda bi isnadin sahihin, e tuugorde sellunde. Wallahu a'la wa a'lam.